Сонымен тұстылар, бүгін финал. Финал дегенде енді бұл жерде жарысуат және тұшу шешуші сәт. Әрине ойыншыларымызды сәттілеттілейміз. Әдеттегідей жарысуат командаларын тізімдерін айтеге дейтін болсақ. Бірінші Тыжбаев Рустем, екінші Шүкірбайұлы Мерей, үшінші Сазанбай Ғасырбек, төртінші Сүндетбай Мұхамед, 15-ші Қанатов Парасат, 6-шы Қайрошов Райымбек, 7-ші Каримов Салим, 8-ші Саинов, 10-ші Маратлы Жастылек, 11-ші Касымов Бекзат, 12-ші Сатаев, 14-ші Кабдулов Аслан, 21-ші Жубанов Касымхан, 30-ші Исмаилов Исмаил, 55-ші Жубанов Есімхан, 74-ші Жолдас Асылбек, 87-ші Борисов Ильдар. Тұшу командаларын тізімдерін айта кететін болсақ, 1-ші Дуисов Тургут, 2-ші Бектимиров, 3-ші Курманбаев Асет, 10-ші Куканов Руслан, 11-ші Джауров Тимирхан, 12-ші Сатаев, 13-ші Айтуғанов Досжан, 14-ші Молдабаев Арман, 15-ші Татишев Бейбіт, 20-ші Наурзалиев Хайрат, 25-ші Лекулов Алибек, 34-ші Иструганов Руслан. Ойыншыларымызға сәттілік тілеймін, сіздермен мен Жәнібек Хусайынов футболда бірге тамашалайық достар. Жарысуат және тұшо. Тұшо жақсы мүмкіндік, бұл жерде соққы керек достар. Бұл жерде енді екі командаға қателеспеу қажет. Себебі бұларға жеңіс ауыды. Я бұл жерде фол. Соққа жақсы мүмкіндік бұл жерде. Тұшо. Асуат Асматулла. Доп тышуларда. Жоғарға асырлыған пас. Там и Ленин, там и
Соққы! Шо? Узи на ланда, да? Ха, тик сижу. А? Халай, жал, турбит. Я, не да? Опа! Ярсуат. Жарсуат. Соққы! Гол! Достар! Я, достар! Бұның жолдауы түсінген боласыздар. Есе 1-0. Есе 1-0. Я, достар, өте керемет гол. Бол Қабдолов Аслан. Соққы! Жақсы мүмкіндік болды. Ойын жалғасуда. Соққы. Гол! Достар, бұл дубль. Қабдулов Аслан дубль. Есеп 2-0. Қабдулов Аслан дубль. Өте жақсы. Есеп 2-0. Жарысу аталды. Я тұшу. Бұл бұрыштама дуб. Тағда мәрте жарысу аттарды. Қартуша бұл керек бұл жүрде. Соққы! Жақсы мүмкінді. Есеп 2-0. Ойын қыз үстінде достар. А, все, все. Thank you.
Достар, бүгін Қабдулов Аслан хет-трик жасай ма, немесе покер? Көреміз. Да. Соққа жақсы мүмкін де. Бейбіт Татышев назарларыңызда. Өте жақсы. Керемет мүмкінді. Жақсы алып шықты қақпаш. Я, достар, ойын аяқталуына 7 минут қалды. Ойын қызу үстінде. Допты шоуларда. Thank you.
қарсы мүмкіндік бейбіт тәртіс ұсақты гол достар есеп екіде бір бейбіт тәртіс бұл бейбіт тәртіс есеп екіде бір Ойын аяқталуына 3 минут қалды. Есеп 2-1. Әзірге жарыс басталды. Иә, қатты соқтығыс болды, достар. Уақыт тоқтатылды, дәрігеріміз алаңға шығуда. Бейбіт Татышев, сәлін жұтылды. Давай. Хорош, Дима, давай. Еще. Шоларда. Жақсы мүмкіндік соқты. Yeah!
Жорға сұлға пас. Жақсы мүмкіндік. Жақсы аттарда. Доп сәл қисы кетті. Ойын аяқталуына 30 секунд қалды. Я достал ой на эхталда. Бриштайм. Никриштайм, да, кискинша, алстамангздар. Да, алло. Да, да, да. Да, все, садишься. Да? А? Джордж, мы становимся. Достар, ойын жаласуда, екінші тайм жарысуат және ТШО. Есеп 2-1. Керемет голдардың авторларын айта кететін болсақ. Никого, да? Эй, какой Нигу? А, я думал, что был. Голомец, голомец. Все, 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 я понял. Есеп 2-1. Бірінші голдың авторы Кабдолов Аслан. Чешінші минутта салған болатын. Екінші Кабдолов дубль. Аслан 10-ші минутта тағы салды. Және ТШО-дан салған Татшы Бейбат 15-ші минутта. Керек бұл жүрде түшу. Соққа. Жарысу ат. Жарысы мүмкіндік соқты. Төреші сұқырғын берді, ә, бұл жүрде.
Достар, бұл жерде тек қана осы жерде футбол жақсы атты шоу емес, бұл жерде жанкүйерлерді де талап жатқан секілді. Бейбіт атты шар соқты! Гол! Дубль, достар! Есеп 2-2! Иә, жарысып атса, қайтадан бастау керек болады. Есеп 2-2. Иә, жалпы тағы да бір команда ұмытып кетпейік. Бұл жерде Алтынсарин. Бұлардың тілеп тұрғандар әрине екі команда тең-бе-тең болып қалғаны керек әрине сөзсіз. Жасы мүмкіндікті шоу! Иә, Бибітат үшін аяғын аузына салып бергенде жақсы керемет гол болады деп ойлаймын, конечно. Соққы. Бибітат үшін соққы! Жасы мүмкіндік! Тошо! Я туришты сықырын берді. Я ойын тоқтатылды. Ойын жаласуда. Қақпашымыз. Жарсуатың қақпашысы. Бәрі жақсы дейді. Жасуат басталды. Есеп 2-2. Жарсуат Тышоу ойын қызу үстінде. Әлде де 12 минуттай уақыт бар. Есепті ауыстыруға әрине. Борис Келлардың номерін жүт жүрі. Оға қатып қасында 9. Номер 9. Да, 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 да
автобус. Нурген, скажите, я же кумбин. Дали, дали, дали. Дали, дали, дали. Ойын тоқтатылды, себебі төрешіміз бауын шешіп қалған болады, бауын бауылады, сұрақты кетіріңіздер дейді. Ойын жаласты. Соңын күндіктерді пайдаланы отыра демалы болуға болады сәл. Соққы! Суат. Мүмкінді бұл жүрде түші олды! Өте жақсы! Oh!
хорошо, ларда. Соқты. Достар, Алтынсарин. Я, Алтынсарин, сол мүмкіндікті. 2-2 болған қалап тұрған біреміз. Себебі бұл жерде әзірге Алтынсарин бірінші орында. Жарсуат. Жақсы мүмкіндік болды. Достар, бұл жүрде де фол, әрине бәріміз көріп отырмыз, бұл жүрде еңіз фолда да етті. Я тұшу да жақсы мүмкіндік болып тұр бұл жүрде. А что, все-таки он не присутствует? Ты что? Гол, достар! Есеп, пышки, ека, кутки, жахдай! Есеп, пышки, ека, ты что, алда, достар! Достар, бұл әрине бір нәрсе айтқым келіп отыр, Құшауға негізі көпшілігі. Енді жалпы жарысуатқа берген болатын. Жеңері де сенбегендер де болды. Көріңіздер. Есеп 3-2. Судья! Судья сұрап! Тихо, тихо, время, судья попросил. Судья сұрап тұр! Успокойтесь! Миков, хватит! Есеп 3-2 атышу алында, достар. Есеп ашылды. Суат. Батар не видно? Я Асматулла Хатпасова сейна. Гол, достар! Есеп 3-2. Есеп 3-2, достар. Жар Суат. Достар,
Есеп үшке үш қайтадан Алтынсарин алды әзірге. Жарсулат. Досар ойын аяқталуына 1 минута 20 секундтай қалды. Соққы! Қанда керемет соққы. Сәл жетпей қалды. Бейбет Таташев. Жарсулат. Шо? Есеп 4-3, достар. Там уже желтый второй номер. А чем время стоит? Он сказал, что остальное время. Он взял там, сел сначала, потом уходит. Асматулла. Вот секунды қалды, достар. Жарсуат не сел, ады жауап бере алама есептеме стреме. 20 секунды қалды. Асматулла. Достар, есеп 4-3 түші алды. Әзірге. Достар, ойын аяқталды. Қошо чемпион, достар. Көтпеген жағдай сөзсіз. Гол бейбіт Таташев, достар. Гол бейбіт Таташев. Пошли на поле, пойдем. Достар, ты шо, команд Сухтемс, осы жылдық бірінші лигінің чемпиондары сөзсіз. Бейбіт Таташев бүгін көрсетті, сөзсіз. Мақты, мақты.